Nasi kuning jengkol, guys. Apa sih? Bukan. Apa? Beli nasi kuning, dalamnya jengkol sama sayur pakis. Masuk angin di leher orang gila. Orang mau masuk angin begini, ngapain dicek beginian aja? Mungkin aja lu. Mantap. Itu. Masuk angin. Kan aku bilang aku gak enak badan. Ya, orang mau diminum aja punggung. Apa? Nasi kuning semur jengkol ya. Gila lu, no. Gila apa? Bilang fakta ya? Sama siapa? Nggak ada. Teman lu, Cad. Ya udah lah, gue Ya udahlah sih. masuk angin, gue sih mikirnya masuk angin. Enggak. Tadi gue udah bilang sama Icat, masuk angin. Kenapa nggak mau gue lihat? Ya takut lu mikir aneh-aneh. Kenapa nggak mikir aneh-aneh? Gue tengok. Tengok dulu. Sakit. Sama Icat mau dilihat. Terus dulu. Nggak mau. Jangan. Ya udah. Lu kan udah tahu, ya udah. Bukan masuk angin. Tadi udah tahu apa maksudnya? Udah tahu. Ya udah tahu, udah ada di sini. Ya udah, nggak usah dibuka-buka lagi. Jadi makan nggak? Bukan. Sama siapa apanya sih? Bilang Kak Nisa ya. Apa sih? Kalau emang itu cuma aku nggak apa dong bilang Kak Nisa. Kalau itu orang memang enggak ngapain dia? Bukan cupangan mah nggak apa-apa. Gue kasih tahu, bilang lah, tinggal bilang aja tuh emang cuma ini aja. Apa? Cuma dikerok aja. Ya udah tinggal bilang aja dikerok. Bilang mama ya. Kok bilang mama jadinya? Kalau nggak ngaku bilang papa. Jangan. Ya tunggu dulu. Bukan. Duduk. Nggak ngaku. Itu sama Icat. Tanya Icat. Jadi tanya aku. Tanya